Туос иһит барахсан дьиэни сандаардар, өссө сайын иҥэриммит дьэдьэн дыргыл сытынан минньигэстик тунуйар абылаҥнаах. Тоҕуһуон аарыма сааһын ааһыар диэри туоһу илиититтэн араарбатах, төрүт ииһи-сииги өрө тутан туос иһиттэри айбыт-туппут Мария Власьевна Петрова төрөппүт кыыһа Валерия Николаевна ийэтэ күн сириттэн күрэниэн эрэ иннинэ кыл мүччү уһуйуллан хаалбыт үөрүйэҕинэн уонна туос маайа илиитин сылааһын илдьэ сылдьар иһиттэрин сыныйа үөрэтэн, саҥа атын хараҕынан сирийэ көрөн, билигин бэйэтэ туос алыбар ылларан сылдьар киһи. Бу иккилии хос туостаах барыта. Ойоҕоһо икки хос туостаах, түгэҕэ икки хос туостаах, хаппаҕа икки хос туостаах. Бу буллаҕына Тас өттө сытыары, ис өттө туруору сааһынан тигиллэр. Өйдөөн көрүн. Хайдах даҕаны иккиэннэрин сытыары иккиэннэрин туруору гыммаккын. Били кини форматын туттун диэн. Былыр-былыргылар ону эмиэ билэллэр эбит сөп. Бу чамчааһын тигиитэ туруору сааһынан бу тигилиннэ. Бу чамчааһын тигиитэ сытыары сааһынан барда. Бу чамчааһын былаана бу кривойдуу барда. Бу ситиибит сиэлтэн хатыллан оҥоһуллар. Кини былаана айылҕа бэйэтин материала. Гарманы иннэни уган тиктэххинэ киирэр уонна тыыллан таххар. Ол иһин тэстибэт гына бүөлээн биһэр. Сиэл. Онтон кылын хоччохой буолан, кинини бу иигэ эрэ туттабыт. Бу барыта бу кылтан тигиллибит иилэр. Бу былаана били иигин туттараҕын буоллаа дии уонна киэргэл курдук көстөр. Бу ойоҕос сиигин була барыта сиэл. Эмиэ убаҕаһы аһы куттаххына тэстибэт гына. Тэстибэт свойстволаах сиэл. Киирэн тыллан хаалар. Маннык тардаргар уунар уонна бэйэтэ босхо барыытыгар били бүөлээн кэбиһэр. Саамай традиция инньэ сытар һэп. Ону бу мантыккар була бу түгэҕин көрүн өйдөт. Ханан даҕаны тигиллибит саба көстүбэт. Ити традиционнай тигии сыала-соруга ньаһатар. Төрүт тигии сөп. Төрүт тигиигэ өйдөөн көрөҕүт, бу иһити өйдөөн көрөҕүт. Ханна да түмүк сап суох. Ханна да түмүллүбүтэ суох бу. Чэ бу баар саҕаланыыта. Бу саҕаланыытын былааны кэтэрдэн баран тикпитим уонна аҕаламмын бу манна кыбытанньан бистим. Түмүктээбэппин. Сылдьар тоҕо эрэ. Ити былыр-былыргыттан инник тигэллэр. Валерия Николаевна бу курдук төрүт ньыма умнуллубакка, симэлийбэккэ, туос иһиппит барахсан өрүү да һээн дэттэрэ хараҕы сылаанньыта, кэрэхсэтэ сылдьыан баҕарар.